Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba governu atu moderniza Hospital Nasionál Guido Valadares. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e liuhusi programa Grande Entrevista Espesiál iha Estúdiu 1 GMN Bebora, Dili, iha segunda ne'e. Xefe Estadu ne'e esplika razaun moderniza Hospital Nasionál, tanba tuir observasaun katak durante ne'e haree direta situasaun iha ospitál sei mosu problema barak. Setór saúde mós di'ak, ita-nia ospitál iha problemas. Maibé ha'u hatete, ha'u orgullu ba médiku timoroan sira. Ha'u haree ho ha'u-nia matan kazu balun ospitál. Señór ida, señór ida, nia kuaze atu mate ona. Kuaze atu mate ona. Ha'u bá iha ne'ebá, ha'u hamriik, ha'u rona doutór timoroan na'in haat ko'alia. Sira mós preokupadu hela, mas kalmu loos. Ó halo operasaun, nia bele mate iha be meza leten. La halo, nia mate. Sira halo operasaun, konsege salva nia. Señór nia Dili. I loos ida-ne'e barak, Guido Valadares presiza, maka be jestaun ospitál ne'e di'ak liu, governu tenke tau osan boot liu para moderniza ospitál ne'e. 24 anos ona ita la iha ospitál ida nivel internasionál. Antes ne'e membru Parlamentu Nasionál, sosiedade sivíl, no mós família pasiente sira mós husu ba governu atu hadi'a ona fasilidade saúde sira iha Timor-Leste, hodi bele fó atendimentu kualidade ba pasiente sira. Rosita de Carvalho, GMN.